ikhaya liye kuNtseshe eNgqamakwe apha eMpuma Kapa. Ndingomnye we-members ze-executive ka-Eastern Cape Communal Wool Growers Association. Sifuye iigusha zoboya, sifuya iigusha esinqwenela uba zikhuphe uboya obukumgangatho wehlabathi. Kade ndiphangelela uPublic Works. Ndiyeke emsebenzini ngo-2008. Isizathu esasibangela uba ndiyeke emsebenzini 2008 kwakusanda usweleka ixhego utata. Ndabe ndineegusha ezilapha ekhaya ezazijongwa nguye ke nabantu ke abamncedisayo ngoko. Kwacaba ngokusweleka kwakhe ziyaphela iigusha kuthi ndabona uba ndiyeke uphangela ndizohlala nazo. Abantwana bakhule ngezigusha kangangoba njengoba sithi 2008 uyeka kwam nje ndiqhubile ngazo. Ndabona uba futhi ke ziyasondela ko-200. Kwacaba ayikabiyo umgangatho ingolo ndiwurhalelayo. Ndaziphungula. Uboya bakuthi ngoku bukumgangatho omhle kakhulu. Ndingatsho ukuba ukufuya kwethu kuphinde kube yi-legacy ngolu hlobo. Ndithe xa bendiqala mos ndathi ngo-2008 ndayeka emsebenzini. Ndiyeka ndisamkela ke emsebenzini ndazohlala ezigusheni zakuthi ukwenzela uba ibe zizo ezindamkelisayo. In order to create wealth uyaqonda around zona kufuneka ube lapha ecala kwazo, and awukwazi ufuya nge-remote uthi uzawuba kude kuzo because awuzuzibona xa zinento ezilekishayo kuzo. Uqale ngohlala ke ngo-2021, the whole year ngo-2021, empasile u-10 ngo-2020. Wahlala 2021 esithi ndirhala ufunda tata le nto uyenzayo, so yonke into endiyenzayo wabeyibona. Ililifa elingasoze lithathwe mntu into yemfuyo. Lo myalezo niwuphathelwe liSebe lezoLimo.